Kevin Lloyd. Mana 20 minit wan. Y gêm I gyd, roedden ni'n heiddi ennill y gêm. Yn edrych yna ar ail hanner, oedd ni chwarae dwi'n bach gwell â nhw. Roedden ni fyny 2 gol I fyny, a ni'n meddwl, o, dyma hi. Ni'n oedden nhw nôl, a ni'n dechrau poeni dipyn bach, a ni'n oedden ni nôl I 3-1. A ni'n meddwl, dyna fo, eto, ni'n gatho nhw gol hwyr yna, a dwi'n gweld be ddigwyddodd ni. Am syni, dwi'n cofio faint oedd I fynd, ie. Ond da chi wedi curo hwn a canodd o cefnogwyr wedi dod I wylo sy'n mae hynna'n teimlo? Wel, mae'n briliant ni. Mae o'n just y peth I Penta bach Llaryg. Dwi'n siŵr bod y pobl I gyd o Llaryg yma hynny. Mae yna 2 neu 4 o fys. Dwi'n siŵr bod 300 o bobl yma. A dwi'n gobeithio maen nhw wedi mwynhau y diwrnod yn gymaint arno ni. Chi allan yn dathlu hynny felly? Mae gwn I 1 neu 2 bwynt bach a dyna fo, ie. 2 gol as ar yn y gêm, mae'n rhaid bod chdi'n hapus o'r perfformiad. Hapus iawn iddyn nhw, I fod yn onest. Bod y cwpan i'r Llanrug di'r gorau. Wel, a ia, dych chi ddathlu yna. Ia, allan I session. Dwi'n